let's go! Isang Rubicon, 4 na healer. So ang gagawin nyo, sasama kayo sa akin. Suhot mga healer. Sige, bawasan nyo kami. Patay! Aba, gusto mo na ata tapusin. Gusto mo tapos. Aba, isa't sabak. Patay yan. Patay yan. Pasukin, papasukin. Pasukin! Hoy! Magbawas na bak tayo. Paubos na yung buhay ko. Oh, patay, huli. Huli, patay. O sige. O sige. O sige. Magpaano na. Okay, nag-lag. Ay, hindi, sinadya ko talaga. Kailangan depensahan. Teka lang. Teka lang. Teka lang, boy. Wag. Wag. Bumag. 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 Ano yun? Oy, I think ubos. I think ubos. Think ubos. I think. Akin. Ginagawa mo. Oy, ano dyan sa gilid? Ano lang? Patay. Bilisan mo naman yung takbo mo, hoy. Para ka nagja-jogging. Ano? Jogging ka? Ano boses? Walang bagay! Uy, huli! Huli! Uy, huli! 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 Nice one! Uy, akin! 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 Uy, ubot! Kaya? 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 Uy, uy, uy! Uy, ubot! Uy, ubot! Suki ko! Suki ko! Nice one! Nice one! Nice one! Okay! Okay lang!